Guys, sabi toh aji toh etu khan kinise, etu chutney banabo, etu boil kuribo, aru gari mangso, innards khan 1 kg loise, etu pakai na khabo de. Cho. Pet khan tu boil kuri dibo, nari pet khan tu. Sabi toh liver etu paki ase. Sapha kuri loise. Enia pakabo etu bacha laga etu la nai. Nari khan thik para boil kuri dia ase. Etu bacha la ase. Enia paka ase. Chili khan tu main kuri dibo. Green chili. Chutney banabo. Chutney hoise. Spring onion la chutney. Jal ase. Shuru. Moja tu nihang kuri dibo, nihang kuri na pani dibo. Nihang kuri ase, pani dibo. Ginger bi dise. Pani olop thik para paka ase. Sabji simple paka ase. Chawal bi dikhai de. Color bhal wala ase. Olop paka dibo. Pura pakise. Ete kha shuru hobo etu pork innards khan aru chutney, spring onion la aru boil ena ase kha lobo. Kha loise, kha lobo de. Etu bi diri hoi ase. Liver bishi khushi pai. Combination bhal ase. Innards khan tu hoile ketia napai. Khushi para kha ase. Chutney la gun tu eman bhal. Spring onion la. Moi mangso khan nakhai hoile aji tu bishi khai dia na. Thik para mujhe rakha gaya. video. Bye bye, good night, everyone.